Guys, welcome back to my channel. Aji bi apni khan osor te repairing laga video loi na enika ahi ase. To aji la repairing la video tu ki ase koile, etu moi laga drill driver thakise, aru drill driver tu tai la bit tu etu hobo. To screw driver pra kam kurise koile olop deri loi, etu karne drill driver bishi bhag te drill driver use kure. To drill driver tu moi laga jowali juli jaise. To etu la upor te moi etia sai sabo kuntu kineka bia hoise koina. To armature juli jaise na, na wire la problem ase, etia tak moi sa nai. To screw khan tu moi eneka ulai na ase. To apni khan la samne te khuli dibo. To video te channel te notun ase koile morom pra subscribe kuri dibi, like, share kuri dibi koina. Kiman viewers ase apni khan osor te etu koi dia, moi la request tu etu koi di ase. Aru to start kuribo, video tu sai thakibi. So age te koa nisna etu ase, moi etia eneka kurise. First te carbon remove kuri dibo. Etu ase tai la carbon tu. Etu na, to carbon ekbar ulai na eneka side kuribo. To etu cable tu etu pra tight na kuri na ena paise. Cable khata hua karne dorja ucha window dorja khan fit kura time te bishi tanise. Etu cable tu 4 feet he ase tai la wire tu, etu karne etu apni khan bi careless na hobo karne etu sabi. Etu wire positive negative tu yate crush hoi jaise, etu eneka ulai na na. To moi apni khan osor te ena dikhai dibo. Etu. To etu tu wire tu yate iman tu tukibo lage, to hoile bi etu ifale na back kuri na paise. Etu ene wire tani dia pra sabi. Etu pura yate ene crush hoina juli jaise. Etu na. To eneka la pra avoid kuri na thakibo karne apni khan jodi apni khan laga driller khan hobi upor te kam kura time te wire tu olop extend kuri na loile bhal. Eneka wire khata loise koile tu machine bi bia hobo aru niche bi jokhom pabo. To etu karne wire first remove kuri lobo moi. Etu aru ifale la tu upor la ase, etu ase positive, ekta ase negative. Etu pura wire tu eneka bia kuri na paise aru yate ena crush hoina na ena paise. To etu wire tu khata ase, bishi khata ase etu wire na. To etu moi remove kuri dibo, etu remove kuri kena etu moi laga angle grinder purana wala thakise. To etu la olop lamba thakibo. To etu moi change kuri na lobo. To angle grinder laga wire change kuribo koile tu etu back side khulibo eneka. Ene khuli kena yate pra moi age te koa nisna etu wire tu yate chipi na eneka thakibo lage. Etu bahar la cover kena to hoile bi moi ke age la paise etu eneka eneka tuki na nohoi na yate he eneka cover kuri na just yate eneka cover kuri na paise, etu karne wire tu pura ena bia hoi na ase. Kha ni lam lang lai lam kha. Tare zo la kha. Chip hai jabo na. Etu ase. Etu yate para moi wire tu ulai lobo. Etu enika na. Aro etu tu giri na jabo karne aro ena bon kuri rakhibi apni khan bi. Next time alag part te chuti bia hoise koile apni khan bi ena lagabo pare. To first te moi switch tu remove kuri lobo. Etu ena ulai na na, eneka ulai na lobo. Aro etu tu moi etu sob tu naloi thakibo kile etu tu etu ke mili bole bi nohoi. Etu karne just etu tu yate para bhangai dibo moi ena. Ena kurina. Ena. Hoise, etu tu pasor te bon kuri thakibo. To, kuntu wire bishi lamba ase, wire lamba hisab te lobo. Etu sabi. Etu na. Olop mane extra lamba ase de. Bishi bi nohoi. 1 feet nisna extra lamba paise. To 1 feet na extra lamba hoile bi 1 feet pra bi moto pabo. Etu karne moi etu tu yate ena fix kuri dibo. First te wire tu lamba hobo na nai sai sabo de. Thik hoi jabo. Etu bi thalibo lage. Ene. So, age te koa nisna yate positive tu yate thali dibo. Aro etu ase load, etu ase neutral ase, neutral yate thali dibo eneka. So, age te koa nisna, etu tu carbon la hobo, ekta carbon ephale la side la ase etu, etu ase ephale la na, aro etu tu ephale side la carbon la ase. So, alag armature khan juli se na nai koina ekbar sai sabo. Juli na rukhi ja la ase de. To armature bi jaise na nai, bhal para check kuri sabo. To armature jaise koile tu etu la problem tu alag ase. Etu armature change kurile ama la machine tu ene bhal hobo. To armature tu thik he ase. Hoile bi yate etu khan la rust na yate etu chinda tuka jaga te letera tuka tu etu tu sapha kuribo lage. Kile etu carbon bera time te yate carbon para light spark kuribo, to light na olabo karne etu la chinda khan tu bhal para sapha kuribo lage. To etu sapha kuri lobo poila. So age te apni khan koa nishina na etu tu sapha kuribo lagibo. Etu na etu brush ke pani loi na brush kurile tu nohobo de. Etu ene brush kurise koile tu juli jabo. Eneka la sand paper ekta loi lobi, 320 na, finishing paper para maribo lage. Ene. To ene kurina na aru yate ene bandibi, bandi na. Ene round kuribi. To, etu thali dibo. Etu wire khan tu etu la chinda na, etu dangor chinda na. Tate ene gusai dibi eneka. Ene gusai dibi. Aru etu la wire tu, etu tu yate ahi jabo. Ene na. Oh, aru etu tu yate eneka hobo na. Yate bon kura tu etu hobo. Etu tight para bon kuribo lage. Ek side la. Ene na. Aru etu wire khan tu bhal para arrange kurina thali bo lage. Etia carbon la part. To, etu tu yate la ase. Hoise. Etu tu poila bia hua time te bhangi ja la ase, khula time te khulibo napari na bhangai dia la ase. Hoile bi etu bhangi jale bi eku matter tu, eku problem tu nai de. Oh, bon kuri dibo etu tu. Guys, etia age te apni khan dikhi na ena fit kuri na ase. To thik ase na nai, jowali phuti ja tu check kuri sabo. Dei, sabi dei. Thik ase. Next video karne apni khan bi rukhi na thakibi, skip na kuri na sai dia karne thank you.